J'aime le docteur Frankel. Je connais ses intentions. Je le comprends. Il veut étudier mon cerveau. Nijinsky, un des plus grands danseurs de tous les temps, qui a vraiment révolutionné la danse et l'interprétation. À 30 ans, il arrête. Son corps est épuisé, meurtri, et son esprit est très abîmé. Il est fragile. Il va rentrer en hôpital psychiatrique. Avant de se taire, il va écrire tout ce qui lui passe par la tête. C'était le désir, le rêve de Clément Hervieux-Léger, qui était un des acteurs de la Comédie Française, de jouer ce texte. Il a un rapport particulier à la danse, puisqu'il voulait être danseur. Je suis un noir. Je suis un chinois. Je suis un japonais. Je suis un étranger. Je viens d'ailleurs. Je suis un oiseau de mer. Moi déjà dans ma tête, j'avais déjà beaucoup d'idées. J'avais déjà la volonté qu'il y ait une deuxième personne en scène, Jean-Christophe Guéry, qui est un ancien danseur de l'opéra, mais c'est surtout par rapport à sa présence extraordinaire. On voit que c'était un danseur, mais voilà, il danse pas. Mais il est dansant par lui-même. Je souhaitais absolument qu'il y ait cette espèce de très très grande pente. Et je crois que ça montre aussi plusieurs choses. C'est un peu ces montagnes de Saint-Moritz, où il a été pendant longtemps, lorsqu'il était déjà bien parti. Et puis en même temps la scène avec la pente, et en même temps son déséquilibre. Clément Hervieux-Léger et puis Jean-Christophe Guéry sont deux grands interprètes qui se sont jetés sans filet, à corps perdu dans cette interprétation. C'est un immense artiste qui, dans ce texte, montre sa fragilité et le moment où sa raison se déséquilibre complètement. C'est comme une espèce de pépite de choses qu'il dit, parfois très drôle, extrêmement poétique, parfois agaçante, parfois choquante, mais il y a toujours cette poésie, il y a toujours ce désir sous-jacent chez lui de vouloir être aimé. Je suis l'esprit dans l'homme qui porte le corps de Nijinsky. Je l'aime car il m'a donné la vie. Il faut écouter Nijinsky car il parle avec la langue de Dieu.